tai sini media rong no hamba ya paro tai sini Southern Baptist Association ni sini Vice President tai sini Dikon Doni Ram tai ben logo sini Southern Baptist Association ni sini Executive Secretary sini Reverend Ronjit Debbarma tai ben logo sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni Executive Committee roknobo oro hamba ya paro tai ben logo sini Dikon rok oro mothani khailajak kereng mothani abon bagai borobrobo hamba ya paro tai abon logiwo seng sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle inggai seng mela komiti khaka a mela komiti wo convener hingkai sini Reverend Bishu Kr Debbarma joint convener hingkai Dikon Hebal abel koloi tai Kesia hingkai sini John Debbarma borokno seng mola mela convener ni seng borokno songkha tai o melawo sini o amsangi jo to taku bukurok o melawo phainai bagai seng a mela hangkai bwskang pas 6-7 o seng Disember 2022 a salo sengnai aun bagai seng tabung simi o awaimung tini seng phainai bagai seng thangwi tongo hingka a melawo oro bania khainai rok tai dugan stall tai apno booking bo khaimanai tai a bania khaima jaga rogo seng samung nomung kanmung sumung jo tono man thoknai aun bagai o amsani tapuk tai bukurok aun bagai bania khainai rok a dugan booking khainai bagai borokno seng tabuk ni simi khana soni simi a from bo bili khaijaknai a from dakai oro swari press ni ATM SBI ATM kanawo a from ke man thoknai ka a melawo seng oro tama Kristen tama Hindu tama Muslim jo tono a melawo khaimanai ka a melawo hangkai sarik go hangkai Bishu Kr ni kotuma kaham Bible ni kok thairokbo seng khanai manai ka kabun bagai o melani Phaisingtwi ke o amsayo tong gesang ni boyar Kristoni a bani ilimbak gethar kai tori kok thai khanaman Phaisingtwi ke borok o amsayo mane khaksang mani boyar sipsang wona nei ang khaklayo aun bagai oro jottono hambai ruwoi ya paro amsani borok phai a belawo manjak phainan bagai o kisisa koknar mani orona ang muthagi reka jottono hambai kaituna hambai ruwo tai hambai maru tini chinoro phaimanjak sini Southern Baptist Association Executive Secretary Reverend Ronjit tai sini Vice President SNBA Dikon Doni Ram tai sini circle President tabuno kok saithangka sin bismo Dikon Ronjit tai Secretary Dikon Ronjit tai sinoro uploga sujak sini pastors Khumulwng tongo tai sini mothani Dikon rok dongbayo tai jotno media friends rok ani khani hamjak mung ya pharoi ini sengoro tangi kuthum ka kokno ang in details kisa norok bai share khanyen musungo o Christmas Banik 2022 obo seng tabuk bai ke seng 20 time puribar seng khanyen thangi tongo seng o Christmas Banik ni je 20 times seng khanyen thangi tongmani aroni satta manai no ang tini ko sanani musung abo hongkai number 1 date Christmas Banik ni date bukrung ka 28 Christmas Banik 2022 ni date hongkai jeng klaikya 5-6-7 Desember 2022 abo hongkai date 5-6-7 Desember 2022 hongkai jeng venue khaikya KHUMPUI playground tabuk jakana jeng press meet khai tongo ajagano hongkai thik tini 5 tarik bwskang ni 5 tarik phainai mas ni orthat tini bai thik 30 din ni uklogo sini Christmas Banik jeng jenglainai hongkai jeng tini Christmas Banik ni theme naraka John 8 ni 12 Jisu sawa ang no sungsani pohor anaruk thanai rok tai managoma himla khamani ya thangani pohor mannai nei je Jisu samani
आठनि जन आठनि बारा abono जों दाख्लै क्रिसमास नि थीम नारका कक गुबैखावबोनो जों क्रिसमास बानिक खायमानि पेसने सिनि कायसेन उद्देश्य जे बररक सय पहर मानथुं आ पहर हिमै बररक माने जों साबायथुं tor sabaythung nukbaythung lam kaham abono sini kaisa uddesho tai kaisa जों क्रिसमास बानि खायमानि sini goal hungkai sini borok baniya thungoi जों druk sakao kalainani rang puisa ajilai thiniwo abobo kaisa sini vision tongo aboni bagai o dui da karone no जों khayo kaisa ke kaithoni kothoma kaham borok manthung pohorno manthung karon bo samani tongo anarut khanai rokai managuma hingla abo jisu salangmani tongo a pohor manthung aboni sini uddesho aboni bagai tai kaisa saklaijakna hingka aboko stall booking date hingkai abo khana salsa tongo orthat 7th of November 2022 7 November ni sini जों form bili khaijaknai abo mannai suari phrase tabuk sini ATM SBI ATM ganawo sini cashier takuk jon 12 tui tongnai engko form ni bagai engka jagarok saimai yangi mano form borona painai borni bagai contact number chungreka norok kindly kisa note khaidi sini press media rong bang koine borok jeno o number bongni screen o kaham ke focus khaitung abo engkai convener ni number Reverend Bishu Kr Debbarma convener ni number ke 70057978335 taisa sauna 70057978335 joint convener number dikon Hebal abel koloi bin in case 70056184227 aboke joint convener number tai kesia ni John ni number sini takuk John ni bin ke 9612663075 aboke sini angko sini contact number sini 3 jona ni contact number or jaka tai oro asuk oro suari press gana ba ATM gana phaigena kaisa sini banner khachijak ruknai Christmas banik ni banner a jagana form thangkai norok mane 7 tarik November ni simi ka abo available nai specially 10 ta ni simi yango phungni 7 sarini 7 ta jorarok norok time ni bisingo a form available mannai engke omusukno ang sarani musungo tabuk ang sini borom gonang yes executive secretary bono hoine sini o je Christmas 2022 ni ngai kisa greetings naratung tai sini bagai kok kesarmung kok kaham kok biti sungno robutung tai joto sini tirpra hasteni lukurok ni bagai o kisa sa hamkrayo yapri selainya bagai kisa kok narang sini bagai abne bago jora kahamna ang sini borom gonang honorable yes SNBA Reverend Debbarma bonang o jora kahamno tabuk yaparo hambai convener Reverend Bishu Kr Debbarma sini association ni vice president dikon Toniram Debbarma the circle ni president dikon Ronjit Debbarma the sini secretary circle ni bogo dikon Ronjit Debbarma the sini pastor sok tar kubangma lukuro okra chakra tongbayo dorko jokono khakaham yapharoi ang tini kok khase thani sanan musu tini o jora phai ang feel khlayo je Christmas ekdom belai gana ja boyar siten phaiya jongoro nuchi feel nichi jong feel nichi 20 times jong babu chini bani khena thang actually bani khani nabo main uddesho kan khai jong Jesu Christ na haroi bina jamana na haroi jong chini borok je Jesu Christ asa kha abu segman thong tai kaisa oro phaioi Christian rok bahaikai abono palai babon bahaikai yachak abo kaisa jong nuro tai kaisa chini borok jong khanagan se seng khana rok chini kamai thangjak samung nung rok kanmung chung rok oboni bisingte jong recovery ba rokha khainani abo jong nugo oboni bisingte an bagai o je khlainai rok o committee rok no bani committee rok no tai o pastor circle o Khumulwng pastor circle ni borok nang belai kana hambai maro jong SNBA ni rok no dorok oba hai chaitu ba luwajimungbai dorok no belai kana hambai maro o samne bagai oboni bisingte chini borok nang oboni koine musungo phaidi jong o Christmas Banikgo phaioi kaitini kothoma kaham khna di mabo malai lai di saba salai di
जों आबाहायके जों एन्जय खालायनो क्रिसमास दं थगलायनो जिसु ख्रिस्ट तान बागै फायगा आकक रबो जों अर खोनानाय सारिक सारिको गोबां मा कक सानाय काम सानाय रबो फायनाय आफोर जों आकक खोनावानो बाबं आबो जों किचिं जों आबो नाहारै फायदे जों अकोनो चिनिवा बानिकनो जों तबो माने चारिटी सालायनो आन बागै आं हास्टेनि चिनिवा त्रिपुरा हानि लुखरक नां कोन सुबो खुमुलुंग हाय चिनि बरकनि केसे सिटी ओ जागा नायफै मानो जों अर फायनाबो नायफैदि एन्जय बो फायदि बाबो पायदि मानिखनिबो फालनै मानो तासिं साका स्टल बो रुनाय हनै आबो चिनि बागै कैसे प्रिविलेज जरको खूब जरा गाहाम आ जरा गाहाम न यासाक्लाय माके जावन आन बागै फायदे जों क्रिसमास न जों बायकै जों एन्जय खालायनो यासाक्लायनो जे बचिनि बागै आको फायख्या बचुङै फियगनि बागै फायख्या आ कक रखन जों ताइबो खनायलायना बनि बिसंतै आन बागै आं बानिकनि कमिटि रखना हायना हाय हामबायरना सुङो सार्कलनि कमिटि रखना आं हायना हाय हामबायरना सुङो बरनो इनिशिएटिभ बायनो बिसा करिया वै दाबुसो जरा चलै दङ बो थांनाय ताइबो बwskang आ कमिटि दं बिसंतै ताइबो साम गाहाम खायजाकनाय आन बागै जों बर बागै सुइमुं नारगो आरो बंनि बागै जों ताइबो हामबाय मारगो जोङो बरक जोंनो आबा हायखाय जरा रुबै ओ जागाव जों एन्जय खालायनो मागे रमानि बागै आरो बागै कमिटि नंगौ आं कन्या मुसुङो बानि कमिटि सार्कल कमिटि रखना ताइबो फायदि मे फायदि जेव साइमा मानतै ओ खुमुलुंग सार्कल सिमुंग खालायगला SNBA नि जतो सार्कल न आबाहाय खालायलायनाय तमखां देगासो कुमतिमालिया बरक वामा कितन खालायनाय ओ को डिसेम्बर तालाव आरो फायदि आं आबो नासो गरन साइ आं आ कक अखन थाखा हामबाय